Dios marahay na banggi po sa Saindugabos, mga tugang. Mga tugang sa konteksto kan sa tuyang paghurup-hurup kaining Kwaresma asin na nagdadangadang na pagrumdum kan sarong banal na simana mga aldaw na maagigiraray sa sato asin makahulugan na buhay kan sa tuyang mahal na Diyos sa Jesucristo sa iyang misteryo Pascual, sa iyang Paschal Triduum, na katakod kaini nagsisilibrar kita kan ika-75 taon bilang lokal na simbahan sa tema na biniyayaan, inantabayan, asin sinusugo. Biniyayaan po kita sa aldaw na ini nin oras asin panahon, asin na sarong konkretong biyaya kaini na igwa po kita ng bisitang padi all the way from Paris, si Father Leo Balaguer. Ngunyan po presente na yaon po siya ngunyan duman sa bilang rektor kan seminaryo, Mater Salutis College Seminary, saro po ining orgulyo na biniyayaan kita ngunyan sa konkretong panahon na ini. Siring man, padagos na inaantabayan kita kan sa tuyang mahal na Diyos, sa paagi kan pagkamuot kan Dios sa iyang misteryo Pascual an sa iyang buhay sa iyang pagkamuot para sa sato asin ini sinusugo na kita bilang sarong simbahan na naglalakaw, sarong sinodal na simbahan na burunyog mismo sa Dios an Ama, an Aki asin kan Espiritu Santo. Kaya dahil ko na po ini papahaluyon an sa tuyang bisitang padi si Father Leo Balaguer. Welcome po, Father, digdi po sa Samuyang Parokya. Maray na banggi po sa Indugabos. Naugma po ako na may imbitara ni Father Alan, ang sa idong kura, asin kanseng kay mga padi, na makapaghiras, manunungod sa Lenten Recollection ngunya na bulan bago mag-abot ang Semana Santa. Asin, tinawan ako ni Father Alan in tema, halos pares kan tema kan sa tuyang pinagsiselebrar ng ngunya taon bilang preparasyon, inhulitan sa tuyang diocese, mag-celebrar kan sa yung 75th anniversary na inapod na Diamond Anniversary. So bilang pag-andam sa anibersarong iyan, dakulang selebrasyon, orgulyo, inhulita, nakaabot na kitang 75 years. So ngunyan, ang tema manunungod sa Paris Ministers, gabos po digdi, aram ko, o kaya kadaklan, naging ministeryo sa simbahan. Ano po ang mga ministry sa simbahan? Kadakol po, Ministry of Lectors, Ministry of Altar Servers, Choir, sa mga ministry, Mass Collectors, ministry yan sa simbahan, Eucharistic Lay Ministers, gabos po yan, minister sa simbahan. As in, kita gabos, minakumpuner kita kan lokal na simbahan, digdi sa indong parokya, digdi sa Tiwi. Kaya, bilang mga ministeryo kan simbahan, an sa kuyang talk, kinuha ko sa sarong libro na igwang titulo, The Making of a Leader, na an author kaini si Dr. Robert Clinton. So sabi ko nga ni, gabos kamubudigdi o kadaklan, gabos mga minister sa simbahan. So taod-taod, i-define ta kung ano ang minister, tas kung ano ang ministry. But before that, ining making of a leader, tinatawan kita digining ideya kung ano ang dapat na gibuhon nin sarong minister. As in, kumbaga, sa parokyang ini, gabos kita magtatapos bilang sarong minister. Siring ba kan mga estudyante na nasa eskwelahan, maadal from grade 1, grade 2 hanggang mag-grade 6. Pagkatapos niya mag-grade 6, gagraduate na siya. Anong klaseng pag-graduate ang gusto nindong ma-achieve sa indong sadiri?
gabos magtatapos. So what kind of end ang gusto niyong ma-achieve sa indong sadiri bilang church ministers? Bago siguro kayan, hapoton yaton sa tuyang sadiri, nata tanaglawg ako sa simbahan bilang sarong minister na maglilingkod. Sabi ko nga ni, magiman iya na choir, lector, collector, etc. Gabos kita miyembro kan simbahan. Asin maabot ang panahon na matatapos ang satuyang ministeryo. Si Kristo nga ni, 3 taon na siya nagkaigwang ministeryo publiko, public ministry. After 3 years, natapos sa yung public ministry nata, inhulita siya ipinako sa krus asin nagadan. So nagtaposan sa yung ministry. Kita man, magtatapos man po, sabo tao, gusto o habo, matapos, maabot ang panahon na magtatapos ang satuyang ministry sa simbahan. Specifically, kamo po, digdi sa St. Lawrence Parish, digdi sa Tiwi. So, anong klaseng pagtatapos ang gusto nindong ma-achieve sa indong buhay? So, sabi digdi sa types of people in the ministry, from the book Making of a Leader by Dr. Robert Clinton, the Bible mentions a number of leaders, managers, teachers. Some receive only scant notice, others receive prolonged treatment. And Dr. Clinton researched on the 100 of the more prominent leaders. So, pinag-adalan ni Dr. Clinton ang sanggatos na mga leaders sa Biblia. Gabos sa gigibonin ministeryo. These include sa lumang tipan, anong klaseng mga ministeryo ang pinaglilingkod kan mga leaders na ini. So, ang iba sa inda patriarch, ang ibang military leaders, some civic leaders, others priests. So, inapod niya itong formal religious. So, iba naman propeta, inapod niya itong informal religious. And others are charismatic leaders. So, yan sa Old Testament. Sa New Testament, igaman kayo mga klase ng mga leaders, iba-ibang klase. So ano mga leaders sa New Testament? Some of these are apostles. Pero nga ni po ang apostol, there are 12. So, kabilang sila sa sanggatos na pinag-adalan ni Dr. Robert Clinton. Some are prophets. There are major prophets and there are minor prophets. Next, the evangelists. Pirapon sa tuyong evangelists, there are 4 evangelists because there are 4 gospels. So nagsurat kan ebanghelyo, namely Matthew, Mark, Luke, and John. So pag nagdadawog kita ng ebanghelyo, binabasa the gospel according to John, the gospel according to Mark, the gospel according to Matthew, etc. So there are 4. And then the rest are teachers and pastors. So it says here, of the 100 leaders listed, tas ang gatos man sa pinag-adalan, only half had enough information, kabangada sa inda, igwanin information to tell how they finished, kung paano sinda nagtapos. Okay? So sinasabi ko nga ni, we compare ourselves as leaders in our own category. Siyempre, mga altar servers, igwaman sindang head. So mga choir, igwaman sindang president. Tagabos ini organisasyon sa simbahan. So, inigabos na ini, pag tinipon niya to, iyan inapod na simbahan. Ngunyan, magtatapos kita. Siring na mga elementary, may graduation, high school igwang graduation, siring man ang college. So, anong klaseng pagtatapusan gusto niya itong ma-achieve? So, digi sa libro na ini ni Dr. Clinton, sabi ko nga ni, sanggatos ang pinag-adalan, and there are 5 types of finishes. 5 klase ng pagtatapos. Graduation, sisay sa mga may honor. Yeah? May first honor, may second honor, may third honor, etc. Ninhuli ta, tinaunin daso sa indang ability, the best of their ability, na mag-adal tanga ni makapagtapos nin marahay. Igwaman kay mga nag-graduate na pasang awa. Yo, pira po ang grade ngunyan kan mga pasang awa sa DepEd. 75, 77. Igwa man kay mga bagsak. Igwa kay mga day nakatapos. So, 5 klaseng pagtatapos. Sige, ang ENOT, cut off early. Day nakapagtapos. Yo?
please, pakibalik sa dating slide. Ayan, so, igwang cut off early. So, mga di nakapagtapos nin maayos sa sayandang ministry. Ikaduwang klase, those who finished poorly. So, siguro, pinasa na sa nakan teacher. Takong day na ipasa, next year, siya man garay maturo. Napapagal na gayud magparaturo. Di man nakakaokod. Ipasa ko na sa ngayon ini. So, finished poorly. And there are those who finished so-so. Basta na sa nang nagtapos. Siguro, para loko, taday nag-exert ka effort, basta silang nakapagtapos. Okay? Then, there are those who finished well. So, ini sa mga nag-graduate na may honor. Valedictorian, salutatorian, cum laude, summa cum laude. Inhulita, nag-ugot kimarhay. And then, the rest, can't be sure. Warang data kung paano sila nakapagtapos. The one that is most important, pinaka-importante sa gabos sa ining kategorya, those who finished well. So, mga nag-graduate ni honor, with honor, were studied for their characteristics and of their good finish. Kaya, so ini mga nakapagtapos na may honors, may katultulan, sila so pinag-adalan nin husto ni Dr. Clinton. So next slide please. So kaya, ang enot na kategorya, those who finished cut off early. Sabi digdi, these leaders were taken out of leadership either by assassination, second, killed in battle, nakipagyera, nagadan. Prophetically denounced. Next, overthrown. So, sisay po ni mga prophetically denounced. Kumisan baga po, igwaki mga petition letter sa ngayon ng mga panahon. Okay? Kapag sinabing prophetically denounced, so hinabuanin tawo. Sino ba kung habukan mga padi, minapetisyonan mga parokyano, around kay bishop, habu mingaya kaayan. And then, there are those who are overthrown. Sabihon niya to sa madaling sabi, na impeach. Yeah? Dahil natapos sa iyang ministry ni Hulita, pinahali na impeach. Okay? So, kunya sa Senado asin sa Kongreso, magkakaigwan ng impeachment proceeding. Dahil matatapos sa iyang termino ni Hulita, kung ma-impeach, so na-impeach siya. Okay? So, cut off early, dahil nakapagtapos, ninhuli sa mga kadahilanan na ini. Some of these activities were directly attributed to God. Diyos mismo ang kagibo, as in, sisay po ang mga prominent leaders na dahil nakapagtapos. Sabi nato si Abimelech, si Samson, Absalom, Ahab, Josiah, John the Baptist, and James. So, sa mga leaders na ini, tungkusan niya to ang duwang tao sana. Si Samson, asin si Juan Bautista. Paano dahil nakapagtapos si Samson? Midbid niya to si Samson, Old Testament figure. Igwa siya nin ability. Ano po ang abilidad ni Samson? Siya tinawadin kagurang nanin, kusog. Okay? Ngunyan, ining sa iyang sekreto na ini, si Sen sa iyang tinaraman kan sa iyang sekreto. Sisay po. So sa iyang agom. Ngunya, naaraman ka nagum sa iyang sekreto. Ang sekreto pala ngayon ni Samson, nata makusugon siya, din hulita, siya long hair. Dahil sa iyang buhok. Sa rumas ang tinaraman ni Samson, so sa iyang agom. Kaya mga tugang, beware. Kung igwa ka mo ng sekreto, igwa ka mong kaluyahan, aramon muna nindo kung kisay ka mo mataram kan sa indong sekreto. Tatibaad, ang pinagtitiwalaan nindong tao, humans na traidor sa indo. Inangyari kay Samson. Habang si Samson nagkakaturog, kinalbo siya. Pagmata niya, dahil na siyang kusog. Nalingawan na si Samson. As nalingawan man kan sa iyang agom, nakan kinalbo niya si Samson, pwede pang magtubo giraray o sa iyang buhok. So narigay ni Samson sa iyang kusog. Sa madaling sabi, inulag ni Samson sa templo. Ginugyog niya, nagaba sa templo, kasabay siya duman sa nagabaan, siya kasabay na
nagadan. Dahil pakuta natapusan sa iyang ministeryo, alagad natapos tulos, nin huli sa nangyaring istorya. O, si Juan Bautista, paniparan niya sudalan ni Kristo, he was the precursor of Christ. Alagad si Juan Bautista, di nakapagtapos din maayos. O kaya, sala sa oras ang sayang pagtatapos. Dahil nakagraduate, nata, aram niya to na si Juan Bautista, pinugutan, nin payo. Nata, nin hulita, nakulgan niya, suhadi, asinso, kalaguyo kan hadi. Sinabi ni Juan Bautista, bakong tugot, nin mahal na Diyos, na ika makipagsaro sa bako mong agum. Nakulgan, suhadi, lalong-lalo na sa iyang kabit. Kaya, pinapugutan si Juan Bautista. So, dahil nakapagtapos nin maayos, cut off early. That's the first category. Second one, those who finished poorly. Sabi niya ito nga ni na pasang awa, ipinasanas na tanganing dahil na magproblema sa teacher. So those who finished poorly, we have here leaders who are going downhill in the later part of their ministry. This might be reflected in their personal relationship with God or in terms of their competency in ministry. So we have again Samson, we have Eli, Saul, Solomon, and Gideon. Okay, so dahil sila nakapagtapos nin tultol, in hulita, they finished poorly. They nag-exert effort. That's the second category. Next one. Those who finished so-so, basta sa nang nagtapos, dahil managparaadal, nag-cutting class, pero nakapasar. They nag-effort. These leaders did fairly well but were limited in their ministries because of sin. They did not complete what God had for them to do or had some negative ramifications surrounding their lives and ministries, even though they were personally walking with God. So nagkapir sa mga leaders na inapangaranan, iyo si David, si Jehoshaphat, as in si Hezekiah. Hilingon po niya to si David. Si David, hade sa Israel. He was so great that he was able to unify the northern kingdom and the southern kingdom of Israel. Pinagsaro niya, so Israel, siya ang naging leader. Matibayo na leader. Alagad si David, igwanin kaluyahan. Okay? Anong kaluyahan ni David? Siguro sa kaluyahan niya, duman na sa masunod na example. Sige po, next slide please. Okay, those who finished well. Ini sa mga nakapagtapos na igwang flying colors, valedictorian, salutatorian, cum laude, summa cum laude, etc. These leaders were walking with God at the end of their lives. They fulfilled what God had for them to do. So we have Abraham, Job, Joseph, Caleb, Samuel, Elijah, Jeremiah, Daniel, Jesus Christ, Peter, and Paul. So hilingon muna niya to si Abraham. Natata, nagtapos nin may katultulan, karahayan si Abraham. Inhulita, si Abraham mga tugang, nagsunod, nagtubod sa kabutan nin mahal na Diyos. Bakuan sa iyang kabutanan sa iyang ginibo. Imagine, sinabihan si Abraham, kan kagurangnan, na iatang an sa iyang aki. Si Saipon aki ni Abraham, si Isaac. Sinabihan siya ng kagurangnan ni atang man sa imong aki. Gustong sabihin kay itong panahon, an inaatang sa kagurangnan, animals na binubuno, ginagadan. Gustong sabihin, kay puhan niyang gadanon sa iyang aki, tanganing ikaatang sa kagurangnan. Bugtong na aki, sulong aki, kung siguro normal na tao, ipagkakait niya na, sulong aki, itatao ko, pagagadanon ko. Alangad, nagkuyog siya sa kabutan ni mahal na Diyos. Dinara niya si Isaac sa bulod. Ngunyan, kan gagadanunan niya, sasaksakunan niya, nagpahiling ang anghel, asin, sinabi sa iya, na dai pagadanunan sa iyang aki. Alagad si Abraham, nagkuyog sa kabutan ni mahal na Diyos. Itinaon niya sa iyang sadiri, asin sa iyang aki. Next,
hilingon niya to digdi, pakibalik po. So, yan, so, si Pedro, si Peter, si San Pedro mga tugang, iyan enot na Santo Papa. Si Pedro, siring man sa tuya, ordinaryong tao, nagkakasala man. Ano po ang kasala ni Pedro? Si Pedro, nagnigar sa kagurangnan. Pinagnigaran niya si Kristo. Perang beses po nagnigar si Pedro? 3 beses. As inaaraman niya inin siya nagnigar, kanagturaokso manok. Ngunyan, gusto nin kagurangnan na makabawi si Pedro sa iyang pagkakasala. 3 beses siya nagnigar sa kagurangnan. 3 beses man siya hinapot ni Kristo. Sabi ni Kristo, Pedro, namumutan mo ako? Sabi ni Pedro, opo kagurangnan, namumutan ta ka. 3 beses hinapotin kagurangnan, 3 beses man nagsimbag si Pedro, opo kagurangnan, namumuot ako sa imo. Igwanin challenge sa kagurangnan, kung namumuot ka sa kuya, bahugon mo ang sa kuyang mga karnero. Si Pedro ang mapadagos kan trabaho ni Kristo, ta si Kristo nagbalik na sa langit. Iwinalat din kagurangnan ang simbahan kay Pedro, siya ang enot na Santo Papa. Asin hanggang unyan, day naputol ang linya kan mga Santo Papa. Si Saypan Santo Papa ngunyan, si Pope Leo XIV. And if I'm not mistaken, he is the 366th Pope in the history of our church. So, mga nagtapos din, may karahayan. So, sige, tama na itong 2 example. Next slide, please. Sabi ni Dr. Clinton, sa author kan libro, Dr. Clinton admits that the data is not conclusive, but there's one overwhelming conclusion that cannot be denied. In the Bible, few leaders finish well. Sabi di sa data, only about 30% of the biblical leaders finished well. So pirangani so pinag-adala na leaders, sanggatos. 30% of 100 is 30. So 30 sana ang nakapagtapos nin may honor, with honor, valedictorian, salutatorian. The rest, the 70% did not finish well. That means that 2 out of 3 did not finish well. What does it mean for us today? So kung nangyari di kainot ng panahon, in biblical times, nangyari kan panahon ni Kristo, ngunyan, nangyayari man giraray. Ninhuli tayo ni totoo kay itong panahon, kan panahon ni Kristo hanggang ngunyan, ini totoo man giraray. Kaya, ngunyan mga tugang, kasubago hinapot ko kamo, naglaog kamo sa simbahan bilang minister. Maging man yan na choir, lector, commentator, altar server, collector, etc. Katikista, MBG, etc. Gabos kamo ministers. Maabot ang pagtatapos nindo sa simbahan sa paglilingkod, sa girarayan kahaputan, anong klaseng pagtatapos ang may contribute nindo sa simbahan na inikantiwi. Tanganing dahil na kamo diging nagsiserbe, tapos ang sa inyong paglilingkod. Anong gustong marumduman nindo kan mga tao na sasabihon sa indo? Ini ngayang leader na ini, kan naglilingkod pa sa simbahan, magayunon ngayon sa iyang palakaw. Gusto nindong marumduman siring kaayan? O kaya pagtapos nindo, gabos na tao, pinaglilibak ka mo. Anong klaseng pagtatapos ang gusto nindong ma-achieve? So, precisamente, ang punto kan research na ini. So, in his opinion, the percentage of leaders who finished well in the ministry today would be about the same as the biblical leaders, if not a little worse. There are numerous studies being done today on the stress that ministry places on leaders and their families. Next slide, please. Okay. So, more and more seminary studies are being done which track what happens to seminary students after they leave school. So, mga day nakapadi na mga nag-adal sa seminaryo, pagka-graduate sa seminaryo, ano ang nangyari sa inda? So, pinag-adalan man iyan. The initial report that have been heard would confirm the suspicion that very few leaders are surviving
a lifetime of ministry, much less finishing well. So maski po sa mga padi, naordinahan na, after 10 years, minalawas man giraray, after 20 years, minalawas, after 25 years, minalawas man giraray. Kaya, anong klaseng pagtatapos anyaon sa mga seminarista, sa mga padi, siring man kamo as church ministers. So, anong klaseng pagtatapos? That's a question mark. Asin kamo po ang masimbag kaayan. Next, please. So, ano ang mga kaulangan? Tanganin day makapagtapos nin may karahayan. Igwang anom na kaulangan. 6 barriers. As in, hilingon niya ton sa tuyang sadiri, sa lawag kan anom na barriers na ini, anom na kaulangan. Tatibaan, sa ngunya na presenting momento, na kung naglilingkod sa simbahan, bilang ministeryo kan simbahan, digdi sa tiwi, baad, saro, o duwa o tulo sa mga kaulangan na ini, yaon man sa buhay kungunyan. Kaya ini ang magiging dahilan kung natade ko makapagtapos so that I will not finish well in my ministry. First barrier, okay. Sabi digdi, finances, their use, and abuse. Number 1 po yan. Be careful. Leaders, particularly those who have powerful positions, make important decisions about finances. Maski po sa indong small group, igwa kamunin mga officers, gabos man na mga organisasyon may officer. Maskan mga altar servers, igwa sidang organisasyon may presidente sinda, may vice president, etc. May mga posisyon iyan. Asin kon kwarta na pinag-urunan, kadakla na beses, diyan nagpupunan pag-iriwal. Nata daw tapir nag-iriwal manunungod sa kwarta. Leaders, particularly those who have powerful positions, make important decisions about finances. A character trait of greed or lack of integrity will often lead to the improper control and use of money. Numerous leaders have faced this kind of temptation and failed. Money has caused the downfall of quite a few leaders. So an example tadigdi, si Gideon, asin si Ananias, asin Sapphira. So kung basahon niya to ang Acts of the Apostles sa New Testament, mahiling niya to, o madadangog niya to, ma-encounter niya to ning duwang taong ini, magagum ini, si Ananias, asin si Sapphira. Kanagpupun pas ng simbahan, dahil kay ito ni nagtitios, taan nagmamanihar sa 12 disipulos. Igwa ki mga mayaman, igwa man ki bakong masyadong mayaman, igwa man ki mga dahil man nagtitios alagad so nabubuhay sa indang resources. Ngunyan, so mga may kaya, so mga mayaman, ipinapabakalan sa mga pagrugaring, dangan so kabakalan kan sa indang rugaring, iniintriga nila sa mga apostol. So mga apostol, yung nagdidistribute sa mga tao na miyembro kan simbahan kung ano ang sa indang pagkukulang. Kaya, dahil kinangangaipo, gabos na tatawa, nasusuplayan. Anong ginibo kayo ni Ananias sa Sapphira? Nagpabakal man sindakan sa indang pagrugaring, tayo dudunate man duman sa mga apostol. Alagad, pakapabakalan nindakan sa indang pagrugaring, nagtada sinda para sa inda. Dahil man itinao sa mga disipulos, sa mga apostoles. Ngunyan na panahon, siring man kayan ang mga sigan surulisit. Ano ba nga ni, nagagamit pa kay pirma kan padi. So isinulisit, di man pag-intriga. Ano nangyari ka ni sa Sapphira? Biglang nagadahan. Okay? So money, their abuse, and misuse. Careful po kami kayan sa seminaryo, pag-igwanin nagabot na donation. Pipasiring ko tulog yan duman sa procurator's office. Takunigwanin donation, day ko pipahali na dainin resibo. Tanganing, so sa indang donation, makalaog sa opisina kan seminaryo, bako sa kiisay man.
careful po kita kaiyan. Yeah? So, ikaw nagsasabi sa tuya, money is the root of evil. Do you believe in that? Nagtutubod po kamo kaiyan. May katotohan, alagad bago niya to. Inhulita, money itself is not the cause of evil, is not the root of evil. Actually, money is the solution. Bako man, maraot na mangarap na magyaman. Alagad, ini ang tama, the love of money is the root of evil, not money itself. Kung sobrang pagkamuot mo sa kwarta, na kwarta nan sa imong dinodiyos, iyo yan ang maraot. Kaya, bako po maraot, mangarap na magyaman, lalo na kung day ka man na inaapakan na tao. Ang sa imong kayamanan, tinatabang mo sa imong kapwa, bako po yan maraot. Ang maraot, the love of money, pagkamuot sa kwarta, use and misuse of finances. Number 1 po yan. Okay? Number 2, ikaduwang kaulangan, power, poder, its abuse. Kung igwa ka din poder, powerful ka, ikan masusunod. Gabo sa sinasabihon mo, susunodun kan tao. Leaders in ministry need to operate in power. There are different sources of power, and there are different kinds of power. Okay? So, there is a legitimate power that comes with position, a coercive power that comes as a result of threat or force. So mga diktador, iyan sa indang power, coercive power. There's a spiritual authority which results in a power influence over people. So mga spiritual leaders. So kay tubaga, kadakol na follower si Kibuloy, ta mga may nagtutubod sa iya. You know? So, sa inhalian sa tuyang poder, gabos na klasinin poder gikan sa kagurangnan. And this is dangerous kung ginagamit niya to sa tuyang poder para sa tuyang sadiri. So si Herodes po kay itong panahon, he was a great leader. He built many infrastructures duman sa Holy Land. Alaga din si Herodes, very selfish. Ang araman sa niyang tataramon, I, me, and myself. Siya ang matibay, siya ang masusunod. Kanaghapot siya, kung sisayan pwedeng magsalida sa iya, kung gada na siya, may nagsabi sa iya, ngaya mahal na Herodes, saro sa mga tugang mo, pwedeng maging kasalida mo. Ano ginibon Herodes? Pinagaradan sa mga tugang. Kan sinabihan siya, an sa imong agom, pwedeng magsalida sa imo, kunday ka na. Ininutan sa agom, pinagadan. Kanaaram niya ni si Kristo, ang magiging hadi, kan banwa na Israel. Natakot si Herodes, ipinangaki na pala ngayon sumasalida sa kuya. Paano niya naaraman? Iba na rita kan tulong mago. Kaya sinabihan sa tulong mago, pag nakuha nindo sa umboy, bumalik ka mo sa kuya, tamasam ba man ako? Alagadan sa iyang isip, gagadanon niya so aki. Kaya kandi nagbalik sa tulong mago, ipinagadan ni Herodes, gabos na mga aking lalaki, 2 years old and below. Tatibad sa duman si Kristo. Power, abuse. Next, number 3. Sa Bicol, kapaabaw-abawan. Pride. Pride, which is inappropriate and self-centered, can lead to the downfall of a leader. As a leader, there's this dynamic tension that must be maintained. So, iwadigdiki example, si Haring David Magraray, pirming sikat, alagad taod-taod ko na sabihon sa Indo, so, kaulangan ni David asin sa iyang pagkakasala. So, next slide please. Barrier number 4. So, tulo na po ang sa tuwing na-discuss. Number 1, finances. Number 2, power. Number 3, pride. Pang-apat, sexual misconduct. Okay. So, illicit sexual relationship having the cause of major downfall in leadership from the biblical era until now. Countless leaders have fallen away from the ministry because of the sinful activity. So again, example na naman si David.
Pirming na example si David, sikat na sikat. Ano po ang kasalan ni David? Mga tugang, si David sabi ko ni kasubago, matibay na leader. Leader sa Israel. He unified the northern and southern kingdom. Ngunyan, si David bilang hadi, kay itong panahon, ang mga hadi nakikipagyera sa ibang nasyon. Asin sa pakipagyera ninda iyan, igos indang general. Ang general ni David, iyo si Urias. Si Urias, igwanin agom. Yo? Asin sa iyang agom, magayon. Sarong aldaw, ini si David, siguro pagkatapos niya magsiesta, naglakaw-lakaw sa iyang kahadian. Sa iyang paglakaw-lakaw, duminungaw siya. Tan duminungaw siya, may nadungawan siyang babayi na nagkakarigos. Ining babae nagkakarigos na ini na magayon, iyo suagom ni Urias. Ang ngaran kanagom ni Urias, si Bathsheba. Ngunyan, nagustuhan ni David, ini si Bathsheba, nagayunan siya. Alagad, si Bathsheba may agom, si Urias na general ni David. Kay itong panahon, kapag nakikipagyera, ang general, pirming nasa likod kan battlefield. Ipinapaon sa mga soldado sa inutan. Anong ginibo ni David? Sa pakibagyerang ito, ipinwesto niya si Urias sa inutan. Tanganing pagdugso kan kalaban, enot na magadan, si Urias. Ngunyan, nagadan si Urias. Ano nang ginibo ni David? Libre na siyang agumon, so dating agom ni Urias. Nagadan si Urias dahil ki David. Kang hinapot ko sa sarong seminarista, natatan pangaran kan agom ni David, Bathsheba. Sabi kan sarong seminarista, ngaya, Father, because David saw her while she was taking a bath. Kaya ngaya, Bathsheba. Kaya po, di magparalakaw-lakaw pag nakasyesta, nagaparadurdo nga po kamo. Tibad may magayunan man kamo. Sexual misconduct. Sa mga nakakaraot, sa mga leader, o kaya kung may gustong raoton, initulos ang ginagamit. Sexual misconduct. May nagibunin issue. Ano ba kayo nitotoo? Ano ba bako? Okay. So kung may magustong raoton na padi, gigibuhan ka agad nin issue about sexual misconduct. Kung nangyayari yan sa mga higher leaders, nangyayari man po yan sa mga saralit na komunidad. So beware of that. So apat na po, the next slide. Family relationships. Okay. So sa madaling sabi, i-cut short ko na po ini, dahil po kiperpektong pamilya. Yo? Igwas na kitang modelo, perpektong pamilya, so pamilya ni Jose, ni Maria, asin ni Jesus. The rest, we are all imperfect. Asin sa loob kan pamilya, igwa kita nin mga isyo na dahi niya to gusto. Ngunyan sa loob kan pamilya, ang mga isyong ini, pinagresolberahan na tulos kan miyembros kan pamilya. Bago pa makaabot, sa luwas kan sa indang harong. Tapag nakaluwas na yan sa harong, maikot na iyan sa bilog na barangay, sa bilog na komunidad. Nata, ngayon kulit na sa neighbors nindo, igwa kay mga CCTV, nandito aram. Ang mga CCTV ini, so pinagapod niya itong mga marites sa sosyudad. Na yung nakakaraot sa sosyudad, sa pamilya. Kaya, ninhulit tabako man perfectoan sa tuyong mga pamilya, kung igwang kaipuhan na issue na i-resolve na po tulo sa laog kan harong. Dahil na pagpaloson sa luwas kan harong. Okay? So, family relationships. And number 6, platuwing. Anong gustong sabihin kan platuwing na ini? Mga tugang, nag-adal kita sa elementary, high school, pinagdugduan kita kan sa tuyong mga teachers na igwanin mga anyong lupa. Okay?
So, igwanin mountain, sumasababa sa mountain, inapod na hill, dangan igwanin plateau. Ang plateau, so inapod na kapatagan, patag. So, elevated siya, pero pag naka-elevate na, igwanin espasyo dyan na halawigon, as in, pantay po iyan. Dahil kinaguuldot, dahil irarom na bahagi, alagad pantay iyan. Ang gustong sabihin kaining plateauing sa leadership, na kapag na-achieve na kan leader so sa iyang ideal na gustong ma-achieve, dahil mo na yan pwedeng masugo. Ninhulita, kontentado na siya sa naabot niya. Pag susuguon mo yan, mareklamo na yan. Ako na naman ngaya. Pirminas na ngaya akong nahihiling, habo na mag-uswag. Kalaban ini kan sarong leader, ninhulita, gabos na chance sa tinataunin mahal na Diyos sa pag-uswag nin sarong leader. Kaya nga ni, igwa kitang inapod ng mga leadership training. So, siguro sa mga trainings na yan, seminars, ipapadara ka mo kan sa idong parish priest, mag-attender ka ngaya ka ini, para sa imong komunidad, para sa imong grupo. Ani ba sa tuya, habo na mag-attend ka yan. Di ko naman ngayon kaipuhan. Habo na mag-uswag. Iyan pigapod na plateauing. Okay? So, di igwanin anom na kadahilanan, sabi ko nga ni isip-isipon niya to, tatibaad sa ro o dua o tulo, kan makaulangan na ini presente sa satuya, tanganing day kita makapagtapos, nin maayos, sa tuyang ministeryo publiko, digdi sa simbahan na ini, nin tiwi. So, next slide. Sige, next slide, Girara. Okay. So, kung igwanin anom na kaulangan, na na-mention ka sa bago, igwaman po nin anom na characteristics ang mga nakapagtapos nin maayos, as in iyo po ining sa mga masunod na slides sa ini. 6 characters of those who finish well. Number 1, relationship with God. Number 2, learning posture. Ikatulo, Christ-like character. Ikaapat, maintaining convictions and beliefs. Number 5, accomplishing God's purpose. As in ika-anom, fulfilling their sense of destiny. So, saro-saroon po niya to ini. Okay. Relationship with God. The leader maintains a personal, vibrant relationship with God up to the end of his life. The relationship with God is measured in terms of intimacy, obedience, and faithfulness. And one of the measures of this relationship with God is our prayer life. Pag-abot po baga, o bago mag-abot ang Kwaresma, pinagtukduan kita sa mga sermon kan mga padi, na igwanin tulong pillars and Lent, 3 pillars of Lent, namely, prayer, fasting and abstinence, and almsgiving. Prayer is one pillar. And how do we define prayer? So sa kuyang spiritual director, si Father Thomas Green, na sarong iswitang padi, he defined prayer simply as talking to God. Pakipag-ulay, pakipaghuron-huron sa mahal na Diyos. The simplest definition of prayer. As in, gabos kita, tatao ka yan, gabos kita nagpapangadji, gabos niya to kinakaulayan mahal na Diyos. Alagad, if we take note of the definition, prayer is talking to God, duwang elemento ang kaipuhan. Duwang tao na nag-uulay, ang so inot na nagpapangadji, nagtataram. Kung kita nagtataram, ang mahal na Diyos nagdadangog sa satuya. Alagad, siring sa magbarkada na nagistoryahan, pagkatapos magtaram kan saro, asin magdangog kan saro, so saro naman gustong magtaram. Day man magkaintindihan kung parehas nagtataram ang duwa simultaneously, sabay-sabay. Day magkaintindihan sa pagpangadji siring man. Kung kita nagpapangadji, nagdadangog sa tuyan mahal na Diyos. Ngunyan, kung gusto man magtaram sa tuyan mahal na Diyos, anong gigibuhon niya to? We have to stay in silence. And that's the best form of prayer. Inhulitan, aram niya to, sa pagpangadji, kita sinansigin taram. Kagurangnan gusto ko kaini, kagurangnan gusto ko kaiyan. Kagurangnan hinahagad ko ini, kagurangnan hinahagad ko iyan, etc. In our prayers, we want to manipulate God.
Na gusto niya, tuan mahal na Diyos ang magsunod sa tuya. Kita na so amo. Kapag day tinataw ni mahal na Diyos, ang sa tuyang inahagad, nagmumuto-muto kita sa iya, nadadagit kita sa iya, day na kita nagpapangadji. Prayer is not like that. The best form of prayer is simply listening to God in silence. Tan mahal na Diyos, nagtataraman sa tuya. Kapag nagbisita kita sa PEA, Perpetual Eucharistic Adoration, di man kita kay puan magparataram. Umuntok ka dyan sa sarong gilid, maski day kang pinagtataram, gaze at the altar, at the presence of God in the Holy Eucharist. Minsan, mamatayan mo, na minaluha ka na, minaturo na sa imong luha. That's the best form of prayer. Di man kay buhan pang sabihon, inhuli tayo ni Gabos na araman, nasasabutan, nin mahal na Diyos. That's the best form of prayer. Without uttering a word. Relationship with God. Ang sarong leader, kay puhan, nagpapangadji. Nahiling niya ito, nagpapangadji. That's number one. Number two, e-learning posture. So, kasubago, pinag-discuss niya ito, so kaulangan na inapod niya itong platuwing, habo na mag-uswag. Tapos na, inabot na niya sa iyang ideal state. Day na pwedeng suguon, kapag sinugo mo, day ka naintindihon. In contrast, we have this learning posture. Because learning never ends. Kaya nga ni po, ang mga padi, for example, sa mga padi, nag-adal na sa seminary, pero ang taon nag-adal, 12 taon. Pagkatapos ma-ordain, susugoon na naman kan obispo, mag-adal ka ngayang giraray. So iba talaga, pagal na mag-adal. Alagad, kaypuhan mag-adal. Bako para sa diri, alagad sa paglilingkod sa tao. Ninhulita, ano itatao mo sa tao? Learning never ends. Kaypuhan kitang mag-advance. Bako para sa tuyang sa diri, alagad para sa tao na sa tuyang pinaglilingkodan. So, a leader maintains a learning posture and learns from various sources of life, other people, and literature. A leader is a student of life and is able to learn lessons from life. Okay? Number 3, Christ-like character. A leader evidences Christ-likeness in his or her character, which is manifested in the fruit of the Spirit. A leader's life is characterized by love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ang leader dapat pirming naka-smile. Takunday ka naka-smile, dudulukon ka daw kan mga tao. Ang leader mi ngayon, pirmi ngayang morosdot. O kaya mapamisa sa opisina, pagabot sa paglawag pa sa opisina, nakamusdot na sa sekretarya. Magpamisa pa daw yan. Mag-intri ka ba daw paki-intensyon? A Christ-like leader manifests love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Okay? So, kaya kung kita mga leader, mag-smile man kita. Kung kita magsugo, magpatabi man. Bako na so, kung kita leader, kita na so mga taga-Portugal. Tasigis ng Tugal, Portugal. Bako man kitang taga-Portugal. Nyo? Mag-smile man kamo, makaukod magpatabi sa mga sinusugo. Lalo nan padi, pag daylam nag-smile, durlukon daw yan kan mga tao, kan mga parokyano. Next slide, please. Maintaining convictions and beliefs. The leader lives life based on her conviction and truth that God has revealed to him. The promises of God are received by faith and decisions are made on the basis of this. So, for example, ang sa tuyang belief na
pinagtatao sa tuya, o pinagtutok doon sa tuya, basic, God is love. Ang Diyos pagkamuot. So ako unya to iyan, asin magdanay kita sa pagtubod na iyan, sa conviction na iyan. Ang Diyos pagkamuot. Even in scriptures, God is defined as love. Kung igwanin pagkakaminurutan, yaon dyan ang mahal na Diyos. Ngunyan, sabi po kan mga Santo Papa niya to sa mga nakaagi na, asin so presenting Santo Papa, ang pagkamuot da, nagbubunga. Ano ang bunga din pagkamuot? Ang bunga din pagkamuot, pagpatawad. Mercy, compassion, and forgiveness. Kaya, mga tugang, kita naman nagpapangadji kan ama niya mo, minapod kita sa tuyang ama, Diyos Ama. Kung midbid niya to ang Diyos, na inapod niya tong ama, na siya pagkamuot, tataw dapat kitang mamuot. Alaga rin nagtatapos dyan. Ninhulitan pagkamuot, nagbubunganin pagpatawad. Dapat tataw man kitang magpatawad. Nagapangadji nga na kita kan ama niya mo, minasabi kita, patawadon mo kami kan sa umakasalan. Day po nagtatapos dyan. Igang masunod, patawadon mo kami kan sa umakasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya. Kaya, kung tataw kitang mamuot, dapat tataw man kitang magpatawad. Kung di kita tao magpatawad, kita mga otikon, di niya to araman tunay na pagkamuot. We are all liars. So if we are convinced that God is love, we should also know how to forgive. Ang tao na dili tao magpatawad, pirming high blood. Nata, pirming dagit. Lalo na kung nasa loob kan misa, kasabi kan padi na nagimisa, magpatinarauhan kamonin katuninongan. Anong gibon niya to? Ma peace be with you, sa wala sa too, sa likod sa inutan. Alagad, ang mga mata nakapiyong. Peace be with you, peace be with you. Nata, tibad so kaiwal, yaon sa gilid, sa katani. Na di na pinagtiti, no? 2 bulan na, 3 bulan na, 4 na bulan na, maliklik sa pintuan, tangan di masa mangan. So, if we are convinced that God is love, magmanifest ini sa tuyang buhay, tataw man kitang magpatawad. Maintaining convictions and beliefs. Number 5, accomplishing God's purpose. So, the leader leaves behind an ultimate contribution or a legacy which is a testimony of his or her God-honoring life. Kaya kasubago po baga, bago magpunan sa tuyang recollection o ining Lenten recollection na ini, hinapot ko kamo. Ano ang naging dahilan nindo kung naglaog kamo sa simbahan bilang minister na gustong maglingkod? Ano ang sa idong kamautan? Kanaglaog kamo 3 years ago, ani ba sa tuya 10 years ago, o ani ba sa tuya 20 years nang naglilingkod digdi sa simbahan. Ano sa ko'y naging kamautan nata gusto kong maglingkod sa simbahan? Nagbago daw iyan? Sa laog din 20 taon, nangunyan yaon pa ako sa laog din simbahan naglilingkod. Nagbago daw iyan. An enot na nagapod sa indo, dahil iba kundi ang mahal na Diyos. Do you accomplish God's purpose? Kaya, isipon niya ito ini. Ninhulita, igwa po ki mga ibang parokya, na igwa ki mga naglaog na ministeryo sa simbahan, either lay minister, choir, etc. Gustong maglingkod sa simbahan, ninhulita pag naglilingkod ka sa simbahan, nahihiling ka sa altar. Yo? Kung 5 taon ka na o 3 taon ka na naglilingkod, Domingo, nahiling ka kan mga tao, midbid ka na, sikat ka na. Igwa po kima nangyaring siring ka ini, that after 3 years din paglilingkod, sikat na midbid na, minalaog na sa politiko, minakandidato na, tamidbid na. Ang pinaglilingkodan, bako na sa simbahan, naglilingkod na sa politiko, nagamit na sa simbahan. What is your purpose? Anon sa indong kamautan? Nata tanaglaog kamo sa simbahan sa paglingkod. Accomplishing God's
purpose. Day malugod niya to gamito ng simbahan as atuyang sadiring kamautan asin kapakanan. Next please. Then, for fulfilling their sense of destiny, pay kay na po din kagurangnan, lugod magtapos ka na naglilingkod sa iya. So, kung igwanin, anom na kaulangan, ini man na anom na characteristics din tawo, din sarong leader, tangani makapagtapos siya, na may katultulan, asin karahayan, asayang paglilingkod sa simbahan. And most specifically, digdi po sa indong parokya, sa parokya ni San Lorenzo Martir, digdi sa Banwaan, Nintiwi. A leader walk in growing awareness of his or her destiny and so most of it all in her lifetime. So, sa pagtatapos nindo, anong gusto nindong iwalat sa katawuhan, digi sa idong parokya, tanganing tapos na lamang kamo sa paglilingkod, narurumduman pa kamo kan mga tao sa simbahan. Sabi ko sa bago, si baka ini marurumduman na pag nababanggit sa imong pangaran, matibayon nga itong leader, mabuoton nga itong leader. Ito nga yung leader na ito may puso, tatao magdangog. Iyo daw gusto nindong madangog sa indong buhay. O kaya, igwaman ki mga leaders na pinaglilibak, ninhulita day na uyunan. Kamuan magibo kayan sa indong ministeryo digi sa simbahan na ini. Next, please. So, these characteristics paint a vivid picture of what it means to finish well. Not every leader that we have studied has all these 6 characteristics. However, an emerging leader ought to use these characteristics as a yardstick or guideline for shaping his life in ministry. So, day nangangahulugan na ito gabos na anong na itong characteristics ni good leader who finished well, yaon po sa indo. Minsan sa ros na kayan, o dua, at least you are aligned duman sa pathway pasiring sa pagtatapos nin karahayan sa paglilingkod sa simbahan. Next, please. So, tinatawan kita nin sarong perfectong modelo. Kada ko na pwedeng gibuhan na modelo. Alagad, sa ngunya na panahon, saruan sa tuyang hilingon. Dahing iba kundi si Santa Maria. Mary as a model of starting well and finishing well. Mary began well. Her service was motivated by awareness of how God had loved her and blessed her. So si Maria, sa enot na pagbarita sa iya kananghel, sabi kananghel ki Maria, Maria, mangingidam ka, asin, ansay mong magiging aki, iyo an aki nin paratubos, o na maging paratubos kan kinaban. Normally, si Maria, daraga. Nakatakda na siyang ipakasal kay Jose. Baritaan sa kananghel, ikamangingidam. Sabi ni Maria, paano ini mangyayari? Naday man kaming nag-ibahan pa kan sa kuyang aagumon, umaagom ko na si Jose. Paano ako mangingidam? Day nasabutan ni Maria. Alagad, nagtiwala siya sa kagurangnan. Nagsunod siya sa kabutan nin kagurangnan. Minsan day niya nasabutan ang gabos. Mary finished well because of her trust and faith in God. In gratitude, she surrendered herself to God as an obedient servant. Makinuyog-kuyog. Nagsusunod sa kabutan nin kagurangnan. She communicated the good news of Jesus not so much by speaking, but by being and doing. Kaya baga so, Magnificat, kinakanta niya to ini, ang puso ko'y nagpupuri sa Panginoon. And pagkataon ni Maria, nagrurukyaw sa kagurangnan, bakosan sa iyang pagtaram, alagadan bilog niyang buhay. Her soul magnifies the Lord because the Lord has been faithful to her. Kaya, itinatauman ni Maria sa iyang buhay sa pagsunod sa kagurangnan. And Mary finished well. She remained to the end. How did Mary finish well? She started well, nagkuyog siya sa kabutan ng mahal na Diyos, minsan dahil niya nasabutan. Until the cross, kan si Kristo ay pinapako sa krus, si Maria dahil ng baya, yaon duman. Habang nasasakitan ng sayang aki, pinapako sa krus, nag-aagrangay, si Maria dahil ng baya.
Hanggang tanggalon si Kristo sa krus, yaon si Maria. Hanggang ilubong si Kristo, yaon si Maria. Mary started well and she finished well. Okay? So, tinataw sa tuya si Maria bilang modelo. We come now to the second part of my talk. So, nahiling ta na characteristics kan mga tao o kan mga leaders na day nagtapos nin marahay and those who finished well. Igwa din anom na kaulangan asin igwa man din anom na characteristics. Ngunyan, we go to the second part, the most practical part. So, notes on being a benevol. What is a benevol? Ano nga yung gustong sabihin ngayon, Father, kan benevol? Mga tugang, ining tatara mo na ini, the word is a French word. It is pronounced benevol. Although ang spelling niya, benevole. Benevol po yan. Nataram ko ini, inhulita, nagstay po ako nin 5 taon sa France, sa Paris. Pinadora ako duman ni Obispo, kang 2019 hanggang 2024. So nagbalik pas na ako, kan sarong taon, asin sa pagbalik kong iyan, na-destino ako sa seminaryo. Anong gustong sabihin kang benevol? Mga tugang, a benevol is just like me, and a benevol is just like you. Naglilingkod sa simbahan, as in paglilingkod na ini sa simbahan, daing bayad. Dahil kita pinagsusweldohan. Kaya, a benevol is also a counterpart of volunteer. Na kung kita nag-volunteer, tinataw niya to sa tuyong serbisyo, dahil kita naghagad din bayad. O dahil kita pinagbabayadan. Kung sabihon, dahil kita nag-sweldo, pag-abot din kinsinas, dahil kita nag-sweldo, pag-abot din katapusan din bulan. Takon kita nag-sweldo, bako na yan benevol. So kamo, lay ministers, dahil po kamo nasisweldohan kan simbahan. Mga choir, dahil man pigisweldohan kan simbahan. Mga katikista, dahil man pinagisweldoan kan simbahan. Altar servers, dahil man kisweldo. Hindi hulit tagabos kita, benevol. Ang sa tuyang paglilingkod, gustong sabihin sa madaling sabi, dahil kayang bayadan. Takon kayang bayadan na iyan, hababang klase nin paglilingkod. May katumbas, kwarta. Ang sa tuyang paglilingkod simbahan, dahil katumbas, dahil kayang bakalon, nin ano man na amount. Kaya, ang sa tuyong paglilingkod is so precious that it becomes a sacred duty, sagradong bagay. Inhulita, di kita kayang sweldohan. Ang paglilingkod, ding sweldo. Iyan gustong sabihin kan benevol. So the first word is service, paglilingkod. We define service as the action of helping, pagtabang sa kapwa, pagtabang sa tao. And service further means doing good work or doing work for someone. Pag sinasabing serbisyo, minagibo ka nin paglilingkod para sa ibang tao. Bako para sa imo. Nata kung ika nagkakwarta sa simbahan, kinakantahan mo sa imong sadiri. Kung ika siguro nagkakarigos sa CR, nagkakanta ka, kinakantan mong sa imong sadiri, in-entertain mo sa imong sadiri. Alagad pag ika naglilingkod sa simbahan, nagkukwire ka, day ka man nagkakanta para sa diri mo, para yan sa kabos na tao. Kung ika nagbabasa, kantatara mo ni mahal na Diyos, nagbabasa ka, day mo pinaglilingkodanan sa imong sadiri. Pinaglilingkodan mo ang gabos na banwaan na nagdadangog, kantatara mo ni mahal na Diyos. Kung ika lay minister, masubo kanin ustya, bako sa imong sadiri. Because you're doing the work for someone. Always for someone. Other-oriented. Gabos na ministeryo sa simbahan, naglilingkod, bako para sa sadiri. Okay? So that's the first point. Gabos kita digdi, naglilingkod, ang pinaglilingkodan niya to, kapwa, bakong sadiri. And the minister attends to the need of someone. Ninhuli tayo ang pangangaipo, yaon kita dyan sa paghipno. As in, sa tuwing paghipno, dahil kayang bayadan, ano man na kantidad. Ninhulitan sa tuwing paglilingkod, sagradong bagay.
Ikatulo, serving in the liturgy. Sa misa, sa anuman na klase ng liturgy, yaw sa tuyong paglilingkod as liturgical servers. Sisay po ang mga liturgical servers na ini, gabos na naglilingkod sa misa, sa simbahan, choir, lector, commentator, etc. Gabos naglilingkod simbahan sa liturhiya. Responding to the call of doing our commitment mission in baptism. Nakikisumaro kita sa misyon ni Kristo digi sa kinaban. Ano nga sa misyon ni Kristo? As priest, as prophet, and as king. Inapod niya ito yung threefold mission of Christ. Lain sa mission kan mga padi, inhulitan mission kan padi, inapod na the ministry of the ordained or the priesthood of the ordained. Kamu po, the mission of the baptized. Inhulita gabos na binunyagan, nakikisumaro sa mission na ini ni Kristo. Kaya kami mga padi, yaon sa altar, kamu man, yaon di simbahan, di man kamu pwede magmisa ta, bako man kamu ordained. Alagad, kamu po binunyagan, nakikisumaro kamu sa priesthood ni Kristo. Nakikisumaro man kamu sa pagkahadi ni Kristo, asin nakikisumaro kamu sa pagiging propeta ni Kristo. Bilang propeta, ang propeta nagtataramnin katotohanan. We preach the word of God. Bilang padi, the priest leads the people, the congregation through prayer. Sa pagpangadji na ini, ang padi naging pagultanan kan Diyos asin tawo. Alagad ba kumasan pa din pwede magpangadji, gabos man po kamo. Sa mga pillars kan Lent, prayer. Asin sabi niya to kasabago, tanay magkaigwa kitang Christ-like character, loving relationship with God, dapat tataw kitang magpangadji. And as king, ang king baga mga tugang, kung mahiling niya to sa mga movies, sa mga libro, nababasa niya to, ang hadi, pinagsisirbihan. Alagad ang pagkahadi ni Kristo, so paghadi na naglilingkod, day pinaglilingkodan. Gabos na mga binunyagan kay Kristo, nakikisumaro sa ministeryo nin paglilingkod. Service. Next slide, please. Okay. Haliunta na po ining three fundamental theological points din hulita bako ini appropriate sa lay kanagtawa kong recollection sa mga seminarista asin sa mga padi tinungkusan ko po ini. So next slide please. Sige po, next pa po. And another one. Okay, so liturgical ministry is a response to the call from God. So if you are reading this, or if you are attending this recollection right here and now, you are either sure God has called you to His work, or you are discerning if God is calling you. Ining momentong ini na nag-attender ka mo digdi nin recollection, nagtutubod ka mo, o nakukumbinser ka mo, na kaya yaon ka mo digdi, nin hulita, inapudan ka mo nin mahal na Diyos na maglingkod. Otherwise, day ka mo digdi. Siguro yaon ka mo sa mga party, yaon ka mo sa indong harong, nagkakanak sa kaiban sa indong pamilya, etc. Alagad, yaon ka mo digdi. Nata ta pinili indong yaon ka mo digdi. Pwede man ko magduman sa ibang lugar. Alagad ta yaon ka mo digdi, you are sure that God is calling you to this ministry. In either case, when God calls us to service, God is calling us to integrate our spiritual lives with our daily lives. In hulita, ang buhay niya to sa luwas, bakong siblag sa buhay niya to digi sa simbahan. We cannot separate our daily, ordinary lives with our spiritual life. Hulita, saro man sa nakitang tao. Di pwedeng paghiwalayon ang sa tuyang ordinary life sa tuyang spiritual life digdi sa loob kan simbahan. Next slide please. And our service has an ecclesial dimension. Anong gustong sabihin kan ecclesial dimension? Sa dimension kan simbahan. Na sa tuyang paglilingkod, always centered on the church. Sangaran kan simbahan. Kaya, be careful man po kita kapag naglilingkod, din hulitadaran niya to ang simbahan. Sangaran ng simbahan, kita naglilingkod.
And the Eucharistic form of Christian life is clearly an ecclesial communitarian form. Ninhulita sa tuyang buhay, centered on the Eucharist. Nangahulugan man na kita mga leader, kadalasan, nahihiling kita sa simbahan, nagsisimba, urog nang gayo pag Domingo. We are frequently referred to as God's people, God's family, and God's flock. So, sa tuyang paglilingkod, nasa konteksto pirmi nin simbahan. Number 3, okay, ministerial dimension. It is within the performance of one's ministry that a minister grows in his relationship with the Lord. It is within and through the ministry, and it is always a work for others. So, sa Bita Kasubago, ang naglilingkod sa simbahan, ang sayang paglilingkod bako para sa diri, kundi para sa kapwa. Other-oriented, or the spirituality of for otherness, para sa ibang tao, para sa kapwa. Next, please. And we have to be nourished by the Word and the Eucharist. Sa ang banal na pisa po baga mga tugang, igwang duwang kabtang. The liturgy of the Word and the liturgy of the Eucharist. So, sa liturgy of the Word, nadadangog niya to so tataramonin mahal na Diyos na pinagpuproklamar sa tuya. Alagad sa ikaduang parte, the liturgy of the Eucharist, inaako na niya to ang hawak ni Kristo sa banal na komunyon. So, both the Word and the Eucharist as the basic foundation of the life of a lay minister. Ini ang sentro kan sa tuyang buhay bilang mga lingkod nin simbahan. Next, please. And then, personal encounter with the Lord. The Christian's customary practice of gathering on the first day of the Sabbath or Sunday, sa tuyang panahon ngunyan, to celebrate the resurrection of Christ is also what defines the form of a life renewed by an encounter with God. So, bilang mga lingkod din simbahan, inuton niya to ang pagsimba, urog ng gayo pag-aldaw nin Domingo, in hulita. Saroin sa mga tugon, sa mga 10 tugon, bako iniimbento nin sisay manatawo, nin padi, nin obispo, o nin Santo Papa. Alagad, digdi kita nagtatalubo sa pakipagrelasyon sa mahal na Diyos. Ang sa tuyang pagsimba, lalong-lalo na pag-Domingo. Next, please. And the liturgical ministry is nurtured through prayer. So, na-discuss ko na ni Kasubago, basic foundation of our Christian life is prayer. Day po, kay mga naglilingkod sa simbahan, na day nang God nagpapangadji o day tao magpangadji. To serve the people of God, we must first be open to the power of the Holy Spirit working in us, among us, and be unafraid to listen in the stillness of our prayer. So sabi ko Kasubago, the best form of prayer is simply sitting down in a corner in silence. O most especially, kung pwede man sana, sa laogkan, Eucharistic adoration sa Paya Chapel. Just gaze upon the beauty of the Lord. No need to say words. Mamatian mo na sana, nataod-taod nagtagdo naan sa imong luha. And it is the best form of prayer. Heartfelt prayer. Nasasabutan nin mahal na Diyos, minsan day kang tinataram. Next, please. Okay, so, let us now contrast ministry with a job. Sabi ko, so bago, gabos kita digdi mga ministers, church ministers. As in, gabos kita naglilingkod sa simbahan. Ngunyan, anong klase ang sa tuyang paglilingkod? Maaraman niya to yan digdi when we compare and contrast what a ministry and what is a job. So the difference between a ministry and a job. One of the characteristics of a thriving church, simbahan na nagtatalubo, a synodal church, is the people's understanding of their calling and their ministry. So, kasubago baga, sabi ko, kung yaon ka mo din, yaon ka mo din, hulita, kumbinsido ka mo na pinag-apodan ka mo ni mahal na Diyos sa paglingkod sa iyang simbahan. So, you have a calling, and you're fulfilling God's calling through your various ministries. They don't just do something because they are supposed to do.
Dahil niya to ginigibuan mga bagay niya, ininhulita, gusto niya itong gibuhon. Alagad, pirming nasa konteksto kan simbahan, sinusugo kita kan mahal na Diyos asin kan simbahan. They do it because they are called to do it. Inaapod kita. Then they don't just do things because it is a job, but they do it because it is ministry. So, anong pagkakaiba kan ministry asin kan job? Ang ginigibo ko daw ngunyan sa loob kan simbahan, is it ministry, doing ministry, or just doing a job? It will be answered by the succeeding slides. Next, please. So, here's an article that expresses the difference between job and ministry better than I can. First point, ano man ang sa indong ministeryo di simbahan, okay? If you are doing your ministry because no one else will do it, it is a job. Kung ginigibo nindo ang sa inyong paglilingkod sa simbahan, ninhulita sa paghuna nindo, dahil nakaibang magibo ka yan, that's just doing a job. And if you're doing a job, pwede man yan gibuhon kan mga pinagpapasahod, sa mga pinagpapaswilduhan. In that way, kung kamo pinagpapaswilduhan, hababaan sa indong dignidad, may katumbas ka mong kwarta. Pag minister sa indong ginigibo, day kayang bayadan iyan. Kaya you are offering it for free. So, if you're doing whatever you're doing in the church because no one else will do it, tibaad iyan is a job. And if you're doing it to serve the Lord, it is a ministry. Humdumon niya to, na kung kita naglilingkod sa simbahan, ang pinaglilingkodan niya to ang mahal na Diyos. Do not be confused. Tinhulita igwa kay mga tao, liturgical ministers, na naglilingkod sinda, kung gusto ninda ang padi. Kung habo ninda kan padi, day lamang ayan madyan sa simbahan. Depende pa lang sa padi, ang paglilingkod. Maybe you are just doing a job and not a ministry. If you're doing your service for the Lord, maski si say panpadi dyan, maski habo ko kan ugali kaan, maski habo kan pandok kan padi na yan, tan paglilingkod ko para sa mahal na Diyos, gigibuhon ko yan. Okay? That's the first point. Next point. Next, please. If you're doing it just well enough to get by, it is a job. Gibuhon ko na ngayon initangan ni may maginibo lamang ako. Takon duman ngayon ako sa harong, sige sa ngayon sa kuyang tambay. Sige sa ngayon katurog ko, kaya maglingkod na ako sa simbahan, may maginibuhan lamang ako. Maybe it's just doing a job. But if you're doing what you're doing here inside the church to the best of your ability, it is a ministry. Kaya sa mga MBG na naglalabakan linen na ginamit sa altar, kung inaayosin doon sa indong paglaba, tanganing so corporal, so purificator, dainin digta, dainin takla, dainin alpog, to the best of your ability, it is doing a ministry. Kung ako, para sa mudig sa laog kan simbahan, ginigibo ko an sa kuyang the best of my ability, tanganing daing tada-tada na alpog, ang paglilingkod ko, ministry. Day kayang bayadan nin ano man nakatumbas na kwarta. It is a ministry. To the best of your ability. Ma-choir kami sa Domingo. Ngunyan pa sa ng Miyerkules, Huwebes, Biyernes, ma-practice na kami. Tanganin kami pag nagkanta na sa altar, magayunon lamang ang samuyang boses dahil kayo mapasukgan. To the best of your ability, it is doing a ministry. Alagad, kung madyan ka sana, na Domingo, tapos nagka-plus pa ang boses mo, makakanta ka sana, it's just doing a job. Next, please.
If you will do it only so long as it doesn't interfere with other activities. Ang gibuon ko sa ngayon, dahil man ngaya kong masasagasaan na iba, dahil man ngaya kong pakiaram sa iba, dahil ko man nga sinda pinagpapakilabutan, as in dahil man hindi ako pagpakilabutan. Maybe it's just doing a job. And if you're committed to staying with it, even when it means letting go of other things, it is a ministry. Naka-assign ka mag-lektor. Ara mo ko ng oras ka mabasa kan tataramunin, mahal na Diyos. Ngunyan. Inagda ka kan sa imong barkada. Ngaya maduman muna kita sa birthday kan sa kuyang barkada. Ara mo, ang schedule mo. If you're committed to staying with it, even when it means letting go of others, maski bumagyo, maski bumaha, kundi mo kayang ipag-exchange ang sa imong schedule, din hulita, ini para sa Diyos, para sa kapwa, bako para sa imong sadiri, you are doing a ministry. Mapakomunyon ka, nakasign ka magpakomunyon. Alaga din nila kan sa imong barkada, ngaya pa di, mabulang mo na ngaya kita. Ariyan kaya mong bayaan, so pagbulang, o so paglingkod sa simbahan. Kung kaya mong bayaan ng simbahan, maybe you're just doing a job. Alagad, kung di mo kayang bayaan, ang sa imong paglingkod sa simbahan, it is a ministry. Next. If you quit because no one praised you or thanked you, it was a job. Ginibo ko na nga so the best kong ability, ginibo ko na kan gabos. Alaga, dahil lamang nga ako nakakadangog din salamat. Dahil lamang kayo nagkapasalamat sa kuyang effort. Naghalat ka pala na pasalamatan, you are doing a job. Sige na ngayon, balik-balik ko ngayon kay Father, dahil lamang nga pasalamatan. Dahil lamang nga pansin ni Father, what you're doing is for the Lord, not for the priest. If you stay with it, even when no one seems to notice, it is a ministry. Maski day ka nahiling kan kapwa mo, day ka pigapasalamatan, aram kan mahal na Diyos ang pigigibo mo para sa iya. Diyos nakakahiling kan gabos. It is a ministry. Next. If you do it because someone else said it needs to be done, ginigibo mo iyanin hulit tamay nagsugo sa imo. It is just doing a job. And if you do it because you are concerned, it needs to be done. Ara mo, nakaipukan, asin ka na mismo nagkusang loob, nagibuhon iyan. It is a ministry. Di ka nakaipuan halataw na pagsabihan pa. It is doing a ministry. Next. It is hard to get excited about a job. Kung kita baga nag-apply ng trabaho, tapos napadran kita ng surat, na ika-accepted na sa trabaho, dakulaw na sa tuwing kaugumahan, may trabaho na ngayon ako. And it is almost impossible not to get excited about a ministry. So kung kita naglilingkod sa simbahan, nauguma daw kita, naglingkod kita sa simbahan, o mas nagsusupa yan sa tuwing kaugumahan, kung kita na-hire sa job, kung kita mamundo sa ginigibo niya to sa simbahan, it's because we want to do a job and not a ministry. Kumusta sa kuyang paglilingkod sa simbahan na ininintiwi? Next. People may say, well done when you do your job. So tao nagsasabi sa indo kayan, you're praised by others, especially when you are noticed. But the Lord will say, well done when you complete your ministry. Diyos na mismo ang mataram sa indo. Kung ministeryo ang sa indong pinagigibo. Next. An average church is filled with people doing jobs. Okay? Kadakol ng mga tao na nagtatrabaho sa simbahan. It's an average church. And a great church is filled with people involved in ministry. So kadakol na tao di sa tiwi,
Imagine, kung gabos na tao sa tiwi, naglilingkod sa simbahan sa paginin ministry, it will be a great church. As in, ini ang pangaturugan nin mahal na Diyos. Ini ang pangaturugan kan Diocese din Legazpi, lalo sa pag-celebrate niya ito in 75 years as a diocese, ini ang pangiturugan. Bakong tao naman nagtatrabaho sa simbahan, kundi mga tao na nagigibo nin ministeryo para sa simbahan. It is a great church. Next, please. Okay. So, tapos na pala. Ini mga suggestions na ini for prayer. So, duman nagtatapusan sa kuyang talk. Ini kung gusto pa ninyong magpangadyan ini, okay lang. Alagad, duman makakuha kita nin leksyon. Sa presenting ini, nayaon ako naglingkod sa simbahan. Ano ang dahilan kung naglingkod ako? Iyo pa daan sa kuyang dahilan sa paglilingkod ko niyan. Asin pasain ako. Am I doing a job or am I doing a ministry? Kamumans na po ang makakasimbag ka iyan sa indong sadiri. So, idarahon sa pagpangadji, sa mahal na Diyos, makipag-ulay sa iya, kagurangnan, anong klaseng paglilingkod ko sa tiwi, sa simbahan sa tiwi? Am I doing a job or am I doing a ministry? Salamat po sa Indo Gabos. May kahaputan po? May clarification o may kahaputan? O may gustong mag-share? Pwede man gayod, kay nagkapirang minutes. May kahaputan po? So pag naglingkod po kamo sa simbahan na, pirming mag-smile. Kapag kamo mga morosdot, dahil kamo dudulo ka din tao. Igo po? Igo ang gustong mag-share? O satisfied na po kamo duman? Satisfied na po? Okay, so sa Giraray, salamat po sa indong pagdangog. You are here because God has called you and you're convinced that you are doing a ministry. Do not end up doing a job, okay? But doing a ministry. Diyos maray na banggi po sa Gabos, Father Leo, Father Jopet, Father Alan, and Father TJ. Sa ngaran po kang St. Lawrence Parish, gusto mi pong magpasalamat sa magayuno na recollection para sa Tuya Gabos na rayaon digdi sa simbahan nagsiserbe, bako nagtatrabaho. Baguhon ta ang perspective. Ako, I also have that perspective na it is a job. Kaya ako minsan pag pagalo na daw. But sabi nga ni Father, thank you Father for that very inspiring insights for us. So bilang po appreciation, in appreciation sa imo pong paghiras kan sa mangging ini, magayunon na sa muyang paghurup-hurup, bangginin paghurup-hurup. Buot mo pong magpasalamat sa paaginin pagtao sa imo nin token. Of course, igwa kaming token na nasa white envelope. Igwa man po kami ning token, hali ini sa tiwi. I hope you will appreciate it. Dahil lang po ini mahulog. Pag ini po nahulog, madakulon ini. Ipahiling ta po kay Father. Iya po. Ceramic po siya baga, sugiwo sa Putsan, pero may St. Lawrence Parish. Naugma ako kasi ang nagibo ka iyan is a Catholic.
well, siguro ano niya, way of, syempre may mga nagtatangkilik man. But nakakatuwa kasi ang nagibo, Jehovah Witness. Oo. At anyway, so parang pakanta pong maray si Father. Saan po mawara ka? Kain na po ito si Father Jopet. Naparitrato po kita. Hani na may ano si Father Leo. Iyo po. So duman. Matiring po po'y taga-boss. Di po una maghali. May announcement pa okay ni pakatapos. Ha, di po. Father Jopet po, maparitrato kita. Ay na daw ito. Hello po. So mga nasa ho dyan po, adjust po kita digdi para makasabay po kamo sa picture taking. Then day po muna tabi maghali. Tigwa pa po kitang announcement. Day pa pong blessing. Sarap pa. Tapos na. Okay po, balik po kita sa satong tukawan. Mataw pa pong blessing. Pag maano madakul. Bago po kita maguli, makiluwas na po son. Igo po kita nin mga t-shirts, tigde. Ayaw na po duman. Ini po in our effort to help kasi po dai pa nababayadan ining sa tuyang audio system digdi sa laog kang simbahan. So what is a little amount and then matatawan kita ning t-shirt. So sa kantidad po na 250 ang siguro 100 pesos will go to as donation sa satuyang ini pong audio system. So, ang magiginibuta po, pwede ka mong mag-order, paagihon sa indong ministry or digdi po sa tuyang opisina. Igo po kita dyan. So, thank you so much. Diyos maray na banggi. Blessing. Ha? Iyon na nga. Di na nga na po maghali. May blessing pa. Di ka mo makako ang blessing. So, okay, matindog po kita. An kagurangnan mapas sa Indo, bendisyonan lugod kamo kan Diyos na makakamhan, Anama, Aki, Espiritu Santo, lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo.
keep safe po sa pag-uli. Asin darahon ang bendisyon, patungan an kung may naghihilang sa harong po nindo, patungan po an payo, asin darahon ining bendisyonen.